Corby Employees Association arpu ka chilar putak pherang ke me kami HSLC lapen HS Satlang ki tokdun jet maphan Corby Employees Association pen hirjume ki pidi thang ni phai sir ke bani lorulang solong me thang sai hemalong pherang ke me ingnisi Corby Employees Association atum arpu kimi atuma phan pangdak lo pherang ke me long akimi me phu paniram hansel lapen akimi chonbang Jonathan Ingtia tumpen kapachinia tenke Borsing Teron kedam tangan ceklu arkoi ni phai Cretroxy Cleaner Cap Arnian HDP long ningkan sekame kang nie hutsi kebangji surih ni reng kora point kora truck ningkan hini Corby Employees Association kachari me phu chonbang pencheng lok bangku bang phetum anaphan Corby Employees Association kachari arona lo constitution ateng pen ningkan hini choksi kridak La soteng thang ni pioneer cap langsukang tulong si surih ni reng kora truck in kora ner cap an ningkan hini Corby Employees Association kachari Japan pusi mephu chunbang pencheng lok klembang pubang phi ingwai bang sokang wai long paniram hansi mephu lapen Jonathan Ingti aphan chunbang arpu peklo La sosi Joy Singh Teron dun mephu Dipali Ingjai pi dun mepi Purnima Teron pi chunbang lapen Singh Ingti Dorsing Beat Maphan Rabchon Bang Tekla Dihi Drembang Nogen Timu Nibeswar Singnar Pachachang Chon Bang Banghini Cultural Secretary Banghini Bidi Sar Bangpho Lapen Bang Inkwara Pho Bangpu Bang Piat Maphan Executive Member Apu Chepexi Corby Employees Association Ningkan Hini Mate Surihini Renkwara Truck Inkwara Ner Cap Nissen Pen Kapachariji Parjap Thulu Borsing Turona Hin Pensi Nilituma Phan Semi Padeng Lupusi Perangke Melong Pangdak Akimi Corby Employees Association Kacheng Si Perangke Me Kang Nialong Kapangdak Atengke Corby Employees Association Klembang Kubang Piatuma Phan Assam Sorkar Pen Hills Area Allowance Chekloy Jonalong Sika Pharo Plira Chokner Kebansi Nang Pichot Lapen Surihinira Pho Aprang Goreng ke claim atma phan an ke old pension pusi hoklu la pensuri hinira pho phi goreng ke claim atma phan ke new pension pusi hok datlu lasi hills allowance basic pay ke jumnai phan cap an nangkipa pijia phan la pen suri hinira pho phi goreng ke claim atma phan old pension kepa pijia phan 8 pay commission chairman phan pinpura lo pajardam tanglu Lasi athake jong ason an kapachun Japan Corby Long Autonomous Council Chokomar Lapen Corby Employees Association Chokomar Tumpen Chelang Rapet Pen 8 Pay Commission Chairman Aphan Chetong Damsi Kapachunji Aphan Bor Ipon Puputa Ninji News Desk Report News Fast Corby Employees Association Central Committee hin pen ke chophateng alal ma porateng pen dak nil tuma sai hemalong an nang humri pen uthot jo alal tum phan nil tum hin pen phan ke chopha alam the ke lapui khelo nilitum Corby Employees Association mate Corby chokamara song an Central Committee aklembang phuatum nilitum kedam tang abudi mate 2022 to 26 an alang litung ke claim kita mabudi abang nilitum kedam tang ako ya ceklo tarik Cretroxy lapen cleaner cap an hadak hidepi mirjeng emi school along pada nitum general conference padopon pen nitum arpu kimi touching vai thulo lapen tela so phi nilitum arpu kimi stame tumi kedam tang thang tarik ner cap arni ha long sokang thu along nilitum haladaksi arpu kimi sitame cebak damlo mei phu komchun bang pen cenglok kaprek klembang phu bang pietawan sitame ni arpu cebak lo lapente nilitum tumi amatsi seme sitame nilitum deng ponik lo lapente nilitum han seme ke deng hunang Japon labang nilitum bidisar ake hai borsing teron alang lihin pen nilitum han seme ni pedeng pon lo lapen labang so semi gedeng pon ke non ke wangji aningkan suring kora throk pen ingkora ner cap an nilitum Corby Employees Association Central Committee aklem bang phu bang pin litum ke Japon pen nilitum Corby akhei aphan itu an sose kang thur pon thekji aphan sin nilitum pep nalitum han la nilitum lam thei nang pachet tap dun lo
lapen te piniar ni nili to melong nang to pan lebak so press conference long nang cetong dun akorte lapen jira to pan nili nang to pan nil tum anutin nutin nang cetong dun anak to pantan nili amen sunging tum asya prangsi nili pini nili tum abudi kimi karbi cokamarasong mate karbi employees association central committee amai pu alang li khelo ake hai paniram hansik alang li khelo lepente dotulang nil tum long dun mai phi sangpi dipali ingjai pi lapu alang li khelo lepen dotulang nili tum long nang chetong dun nil tum joint secretary ake hai singing ti lapu alang li khelo lepente nili tum long puthot finance secretary lapu alang li sar nogen timung alang li khelo lapen nili tum office secretary pu nili tumwa angjir bang sangpi purnima teron pi alang li ke joint secretary iglo lapen nili tumwa office secretary du thuiglang alang li khorsing rong pi alang li bang ke office secretary iglo lapen te la piripi along akong chun bang ke nili methang sar jonathan ingti nili hello dasipini ani nali tumwa pan ke chop ha alam the bang mane first grade employees atau mapan karbi penceng lok non karbi itu masih tame cokamar bante employee lu pulo tante hala non nanggi pi bom la 480 weke lagi doti ke no oktapusi nilitum non ake mang bangke la pu helo sarkar bane chuni ri bangke non la 8 pay commission ahut pena bangke nilitum phana bangke ta hill allowance bangke nilitu basic pay long pensi hala dak 10% abang nito panak pinanggi kusin nito di mana bang government pakai cuning rial lu pagi damo lah lo pen secondly abang ke nito medical allowance bang ke non nang pikir nito pandor ie lasi medical allowance bang nito pa at least surrogate home 3000 baka bang nito panak pinanggi lalu kata bukan lah old pension scheme pen new pension scheme bang kalau hello aja hala 2005 pen api sakuri long tum anabang ke karbin ho non karbin ho employee lo pulo tangte hala tum han ke new pension scheme mate NPS long si nang thap thot po la ke monil tu ke pension ta la si ke center committee lo bang ke ba bang ikebra la si cari konpola nang kan ini sama la si bang ikebra iya lah kan ini apa ni tu akimi sile iglo la ke ni tu akimi sile iglo lalu la sini tu kemang karbi cokamara songa kemang bangke lalu ni tu ke non political organization office kami kisu ke ni tu jitu karbi cokamara tu kisu alaman ke ni tu kisong kondong plempom la sija semet la hello mohe hilalon putha ka bang kami lalu non sitting non dupong bangke isi isi kategori sipiko officer level 600 level 480 percentage kali itu mana pi jasemet non itu di mana bang lah lo lasi nili la hilelong di mana bang lah lo lasi hilelong di mana bang itu di mana kok ati lah lo la 8p commission non 8p commission na 5p commission hur bangke ni tuman percentage na pi 8p commission hur bangke la supela pi bangke 5% na pi 8p commission hur bangke geno 6-7p commission hur bangke tuman bangke kasina pi rong lo la mane isi on non si lasi karang ala lasi non 8p commission hur bangke ni tuman bangke la suate ngi chokti pusin tuman ke percentage nang po lalu 8p komisioner nonang lilela la sinlitum 8p komisioner po tak nilitum karbi implementation pen nitum aprang HAT minister pane tum membrona bidamlo dispordams la solo soni tum mamalo kita nilidolo ni vice president lo oso kongchun bang jadi rongpi hakim rongpi sa la presiden lo la sinlitum damsi la dak pen nilang bosing kero hajar iya hajar arang nilang dosini tum HAT minister pante la kilela putak itu membrona bidamlo la so pendet membrona bidamlo pen aku apitu isi non 8p komisioner nang pining nang depo lasi nang lile aprang isi ni tu dang utame hola isi di long na kudun he
non itu bangke ni tum kita matari ke so bangke 24 March artikel kita amde so ise dilong da malam lu bangke atau aku piti tu ni tum dam tu lo la bangke 29 10 25 la bangke ni tum dangi lo la bangke kolai si minister ke pangdak do dia non pi komison nang lepo la so prang employees tu matiman kopi kumat itu employees tu matiman kopi kumat itu lah bangke chief secretary man sini nona bidam nai kolam la silalu pote la sini tum tong sekot ni tum cing vai lo karbi employee session la pen kapta pen ke la kasia di council employee session kapta ke la lo karbi primary teacher session ni tum song thom cing vai si ni tum 29 10 2025 ni tum memorandum bidam kalau bangke hasil sopo pi ni tum next bidam tulo la bangke 7-11 deh la bangke chief secretary bangke bidam lo aprang ki SAD bidam lo api bangke chief secretary bidam lo la ke 7-11 point ni tum memorandum bidam lo la sehola soho tamela chief secretary bana julo na tum hela lo bang ko pisi kenang sot na palam bangke itu ma general secretary bilibong pi alangi kanun lo la sita bangke ni tum hela lo kenang sot bangke lalo dake hilserol itu bangke communication lam do pini la situm hilon bangke aprang son mane isi fix bangke kali janang ko percentage tu hana pini la so region bangke dim jetan dengan la sehola sur alangi na pudulo chief second non ala nok so kya mata ni tum kina ni tum merandam bidam di la sa alangi mi o nang phep dum yo ako alangi yang thanu daklo thik ase nang tum yok sila et pe commission hut effect ponai pulote mohola aru pipi dalam dulang mati la sila so prang nang tum aku ni tum pan wangra sobat na bang puta nang tum na kitong kita pola mangke la sinoni tum daiku la sinoni tum atu ni tum ote ting seram mila kami ni tum solam cingai pono la tinta poin puta mane memudan pitam di office kami ni tum atum aku hirilo la sinona kami youth swela nang doko la sojo ni tum ma swela pilote ni tum mangke la bangke ni tum aku pidam tupo la hilalon putak ben ke memorandum ben NPS la OPS la son malam putak itu mendam tupo lalu la si okol itu bangke la employees tu bangke okol employees grievances pancot tadi ya la sini tu employees tu klaim ponai dola kita ke ni tu suppose ni tu membership drive karbi employees on membership drive kami ni tu tangke la karbi yang bong employees bangkan tu ma la so isap kan itu melong nang koi kami la tangke la la sila aprang tum klaim lo setame la ke tong tang tela la si noni tum la hai bang pa tum pacun ponpo lalu la si belek karbi problema kisung setame ni tum make hol non pus tame ni tum ke klaim pon pompo ko ti song pon pompo lalu la si tum chitan pon ni non bisarlam karbi yang lo problem pode ni tum la batai chile kona borata kisung pinela hai ta ni tum ke siam penisia directive nang pito je la so kisung ajo ini lagi ase hola kisung mati la si karbi improve la kupini sombang pindai ko la so pani tum ta sabu ke ni tum cerap nun la hu hello la sini tum bangke kola karbi improve ma la ko la dom ha ban nai ma ban promotion pinanji lancot kali ni tum khaya kisung along ni tum arta punji non karbi yang long suppose long kisia salong tami ni tum non putame la ke ha prang ba cerang bom la si one day basic pay kami ni tum pidun bom lo lancot kali ni tum la conference ke juta ngacing hona jo ini ni tum karbi pay son kami ni tum practically imitang dak lan bom lo lalu la si la son taksi karbi la mena mai lo kami la son thang lo ini tum cerap itu bang itu bom lo la si lalu la si ni la ang so sim bo pia ko jitan tu bom la kani ni